pastwiskami ciągnącym. Wierzmy jak mary felona mgły, tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Te święte prawo ma bezpustan. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między ziemi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Moją ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? Polska wierzę. Czym ty dla niej? Wdzięczne dziecię. Coś jej winien? Oddaj życie. Yeah.
co gwałt, co pęta. Masz w każdym czynie tyle miłości, gdy jeden ginie, drugi mu zazdrości. Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, ale się wiesz, bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, ale się wiesz, bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Pozwoli cieszyć się swobodą i zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą. Potem bardzo się panuszy, rządzi i wymaga, wreszcie mówi, że tak lepiej, że tobie pomaga. Walczących za nią, z ich zaangażowania i szaleńczej odwagi. Dlatego chcemy dzisiaj oddać im hołd, bo dzięki nim mamy naszą ukochaną ojczyznę. Kiedy od wschodu i zachodu trudne towarzyszy ojcu się. Oh.
wielkościowej sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Stańmy więc do apelu. Do was wołam, obrońcy Konstytucji 3 maja, polegli pod Zieleńcami i Dubienką, wodzu Tadeuszu Kościuszko, uczestnicy insurekcji kościuszkowskiej i insurekcji wielkopolskiej, polegli pod Racławicami, Szczekocinami i Maciejowicami, ludu Warszawy dowodzony przez Jana Kilińskiego. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Wzywam generała Henryka Dąbrowskiego, Józefa Wybickiego i walczących w powstaniu wielkopolskim 1806 roku. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Do was wołam! Polegli w bitwie pod Raszynem, Lipskiem, wyzwoleńcy Krakowa, Lwowa i Zamościa z 1809 roku. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Do was wołam, Piotrze Wysocki, polegli podczas powstania listopadowego. Generale Józefie Chłopicki, walczący pod Stoczkiem, Wawrem, obrońcy Olszynki Grochowskiej, polegli pod Iganiami i Ostrołęką. Generale Józefie Sowiński, bohaterski obrońco Woli, stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Wzywam uczestników rewolucji krakowskiej 1846 roku, powstania wielkopolskiego 1848 roku, Romualda Traugutta i poległych w powstaniu styczniowym, żołnierzy i powstańców walczących na wszystkich ziemiach polskich w czasie wiosny ludów. Stańcie do apelu, chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Wzywam komendanta Józefa Piłsudskiego, poległych w powstaniu wielkopolskim w 1914 roku, wszystkich poległych podczas I wojny światowej, poległych podczas powstań śląskich i bitwy warszawskiej. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Was wołam, polskie matki, ostatni kęs czarnego, gorzkiego chleba dzieciom swoim w męce konania z głodu oddające. Ból wasz niezmierzony i serca rozdarte i oczy, którym łez brakło, a was była polskość i mowa ojczysta i wiara przodków naszych. Nikt nie opisze, nikt nie wypowie, nikt bez miaru waszego cierpienia nie pojmie. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Wołam wszystkich znanych z imienia
bezimiennych Polaków, którym niedany był powrót do kraju ojczystego, których prochy do dziś kryje niezmierzona ziemia. Wołam obrońców języka polskiego, wieszczów, artystów pokrzepiających Polaków w tych trudnych czasach i zagrzewających swoją twórczością do walki. Stańcie do apelu. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Wzywam wszystkich, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice Rzeczypospolitej oraz wszystkich zabijanych na wolność w całej naszej historii. Stańcie do apelu. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Niech bohaterowie walk o niepodległość i ich czyny pozostaną na zawsze w naszej pamięci, w historii Polski i w dziejach narodu polskiego. Pamiętamy i zawsze pamiętać będziemy. Tak nam dopomóż Bóg. Wolnym kraju, wśród wolnych ludzi.